Glundroði, atvinnuleysi, hungur og örbirgð einkenna lífið í Afganistan undir stjórn Talibana. 100,000 reyna nú að flýja landið. Fréttaritari RÚV í Kabúl. Þjóðarleiðtogar eru krafðir skýrari markmið á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem var sett í Glasgow í morgun. Hún ein mikilvægasta stundin í baráttunni við hamfarahlýnun. 400 fyrirtækjaeigendur hafa skráð sig í atvinnufélag lítilla og meðalstóra fyrirtækja sem var formlega stofnað í dag. Stofnendendur segja að félagið ætla að kljúfa sig frá samtökum atvinnulífsins í kjarasamningsviðræðum. Minjasafnið á Akureyri fékk á dögunum 50 gömul Íslandskort að gjöf frá þýskum safnara. Þetta í þriðja sinn sem hann færir safninu slíka gjöf. Hrekkjavakan í dag og skuggaleg húsfreyja í Hafnarfirði umturnaði heimili sínu. Hún kveðst hafa gaman að heyra öskur barnanna þegar þau ganga í gegnum húsið. Gott kvöld. Á meðal þeirra 100,000 sem reyna nú að flýja hungur, atvinnuleysi og stjórn Talibana í Afganistan eru nokkrir tugir sem boðið hefur verið hæli hér á landi. En það erfitt og dýrt að komast frá landi sem nú nánast einangrað eins og fréttaritari RÚV Jón Björgvinsson hefur komist að raunum í höfuðborginni Kabúl. Þetta eru hinn heppnu. 300 farþegar sem komast í dag í hjálparflug á vegum Katar, þeirra einu sem að flýta flóttamenn frá Afganistan með skipulögðum hætti. Aðrir reyna í 2000-tala komast fótgangandi yfir landamærin til Pakistans eða Írans við skelfilegar aðstæður og mikinn kostnað sem að fárra færi í þessu fátæka landi. Og jafnvel þeir sem eiga sparifé á banka þurfa að standa í röðum jafnvel dögum saman til að nálgast bara nokkur þúsund krónur í einu. How can you win? Because you have put it your money in your bank for your bad situation, but you cannot receive it in the this yourself money. Þó þau sem mest óttast öryggi sitt undir stjórn Talibana þau best menntuð og best launuðu, þau sem störfuðu ýmist fyrir fyrrum stjórnvöld eða alþjóðastofnanir sem flestar flúðu héðan með starfsemi sína í skyndi þann 15. ágúst þegar Talibanar náðu höfuðborginni Kabúl aftur á sitt vald eftir að hafa verið hraktir þaðan fyrir 20 árum. Þótt þar með hafi að minnst okkostu stund lokið stríðinu sem staðið hefur hér nær óslitið í 40 ár og talið að hafi kostað minnst 1,000,000 mannslíf, tók bara annað og ekki mikið betra við. Efnahagshrun með atvinnuleysi, fátækt og hungri sem líka ætlar að verða mannskætt núna þegar veturinn færist yfir Afganistan. Það þessi glundroði, lögleysa, atvinnuleysi, hungur og örbir sem íbúðni hér í Kabúl óttast í augnablikjunu meira en talibanana sjálfa og þetta tómarúm sem fylgdi kjölfær þeirra með uppgangi jafnvel enn meiri öfgahópa hér í Afganistan með hryðjuverkum og hugsanlega nýrri öld blóðura innanlands átaka. Því það erfitt að spá hvað þessir ungu menn halda lengi tryggð við málstaðin þegar þeir fá varla mat hvað þá heldur laun nú þegar áralöngu stríði þeirra lokið. Það þarf ekki að bjóða þau mikið til að þeir gangist öðrum að hendur til dæmis Íslamska ríkinu sem staðið hefur að röð hryðjuverka í Afganistan á síðustu vikum þótt menn séu ekki á einu máli raunverulegan styrk þeirra hér. Af ótta við viðbrögð Talibana og reynslu að fyrir stjórnartíð þeirra eru stúlkur aðra en þær sem í grunnskóla nú hornar úr skólastofunum og geta ekki annað en setið heima eins og Bresna sem 15 ára gömul dreymdu að læra hagfræði. Fina þykir mikið sjöldig að doktorinn þetta mægtu bara. Þegar kjarkmiklar konur taka þá áhættu að mótmæla skertu frelsi þótt talibannar bannið þenda og gangi síðan í skrokk á þeim sem reyna að mynda þær, virðist fátt hafa breyst síðan í ógnarstjórn þeirra hér fyrir 20 árum þar sem tekið var hart á allri svokallari trúvillu, hvort sem það var tónlist, vestrænn klæðnaður eða menntun kvenna. Eins og sést á flóttamannaströmmnum úr landinu eiga landsmenn erfitt með að ímynda sér að annað verði upp á teiningnum nú. Því talibanar eru ekki stjórnmálahreyfing heldur trúartúlkun sem gefur lítið sviðrúm til sveigjanleika og þóttir fari ekki hátt með grundvallarskoðanir sínar á meðan þeir eru að semja að fá alþjóðlega fjármagnið sem haldið hefur Afganistan gangandi aftur inn í landið, þá leyna þeir þeim ekki í stólræðunum.
Og jafnvel þótt mennta á heilbrigðiskerfið komist aftur í gang, er erfitt að sjá hvernig það getur starfa þegar kennarar og faglærðir eru flúnir land og eftir sitja við stjórnvölin þeir sem finn ekki einu sinni landið sitt hjálparlaust á heimskortinu. Ein örlagaríkasta stundin í baráttunni við hamfarahlínun er runnin upp og þjóðarleiðtogar þurfa að uppfæra loforðin. Þetta segir forseti loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem var sett í Glasgow í Skotlandi í morgun. Ráðstefnan átti að fara fram í fyrra en var frestað vegna COVID-19. During that year, climate change did not take time off. And the IPCC report in August was a wake-up call for all of us. It made clear that the lights are flashing red on the climate dashboard. We either choose to boost adaptation efforts to deal with current extreme weather disasters and build resilience to address future impacts, or we accept that more people will die, more families will suffer, and more economic harm will follow. Það ekki einungis stjórnmálafólk sem flykkist á ráðstefnuna. 25.000 manns frá nærri 200 löndum eru væntanleg til Glasgow á meðal þeirra aðgerðasinnar sem hafa barist fyrir aðgerðum í loftslagsmálum. Sú þekktasta úr þeirra röðum er hinn 18 ára Greta Thunberg sem skoska lögreglan passaði vel upp á þegar hún mætti til leiks í gærkvöld. Baráttan við loftslagsbreytingar er síður en svo ný af nálinni. Fyrsta ráðstefnan fór fram í Berlín 1995 og það var svo á þeirri 21. í París 2015 sem sögulegt samkomulag náðist að halda hækkun hitastigsjarðar undir 2 gráðum en jafnframt stefna að því að jörðin hlýni ekki meira en 1,5 gráðu meðan við meðal hitastig frá upphaf iðnvæðingar. En til þess þarf aðgerðir og það strax. Í lok þessa áratugar þurfa ríki að minnka kolefnislosun helming en nánast öll kolefnislosun heimsins er vegna jarðefnaeldsneytis, kola, gass og olíu. Að auki þurfa ríki heims að vera orðin kolefnishlutlaus fyrir árið 2050 sem þýðir að við megum ekki losa meira kolefni út í andrúmsloftið en við bindum, til dæmis með skógrækt og landgræðslu. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretland, sagði í viðtali í gær enga vonum að ná samkomulagi aðgerðir sem takmarka hlýnun við 1,5 gráðu. Hann í ákveðinni væntingastjórnun, sem var mjög eðlilegt. Það ekki til þess að ætlast raunveru að þetta verði lokalaust, en þetta mun færa mannkyni miklu nær þessu markmið og þess vegna þessi fundur svo mikilvægt. Halldór segir mikla áherslu lagða á það í Glasgow að byggja upp sömu einingu og náðist í París 2015. Og að þjóðirna komi hér með skýrari ásetning. Og þannig að við höldum lifandi í markmiði að röskun að vera kyrfi jarðarinnar verði ekki meir en 1,5 gráður. Það alveg nauðsynlegt. Og þessu nátengt, Ólöf Ragnarsdóttir, leiðtogafundi G20 ríkjana, hann hélt áfram í Róm í dag og þar hafa nú loftslagsmálin verið í brennidepli, ekki satt? Jú, þessum tveggja daga leiðtogafundi lauk nú síðdegis og í þessum hópi eru 19 stærstu iðnríki heims og Evrópusambandið. Og það skiptir verulega miklu máli hvað þau hafa til málan að leggja því G20 er saman, þau eru ábyrg fyrir 80% af allri losun í heiminum. Og í lok svona leiðtogafunda er yfirleitt gefin út sameiginleg yfirlýsing og fjölmiðlafólk sem er í Róm hefur fengið að sjá mismunandi drauga þessar yfirlýsingu og þar hefur orðalagi tekið miklum breytingum og sérstaklega í kaflanum loftslagsmál því það hefur verið temprað töluvert ef að svo má segja. En við skulum heyra hans hvað forsætisráðherra Ítalíu sagði þegar hann lokaði fundinum áðan. So, what's the success of this summit? Well, G20 countries committed to keeping the 1.5 target within reach with a series of immediate actions and medium-term commitments. En samkvæmt þessu þá er verið að ganga aðeins lengra en í Parísarsamkomulaginu. Já, vissulega er þetta miðað við 1,5 gráðu, alveg skýrt, en ekki 2 eins og í Parísarsamkomulaginu. En það sem vantar er, og fyrir svona lítið fyrir, eru loforð og skuldbinding aðgerðir. Því að, þú veist, þetta orðað bara þannig að það leitast verði við að halda hlýnun innan við 1,5 gráðu. En af þessum ríkjum eru bara 12 sem hafa gefið það út að þau ætla ná kolefnishlutleysi fyrir 2050. Og ríki sem eru ekki tilbúin í það eru til dæmis Kína,
Indland og Rússland sem eru í hópi þeirra sem að losa mest í heimi af gróðurhúsalofttegundum. Og þau vilja miðja við síðari dagsetningu og það eru gríðarleg vonbrigði fyrir marga, til dæmis aðgerða sinna í loftslagsmálum og framkvæmdastjóra Sameinuðu þjóðanna. Antonio Guterres handskrifaði á Twitter að hann færi frá Róm svona án þess að fá sínar óskir uppfylltar eins og hann orðaði það. Og svo forsætisráðherra Bretlands, hann hefur líka ýmislegt við þetta athuga eins og kom skýrt fram á blaðamannafundi í Róm áðan. The countries most responsible for historic and present day emissions are not yet doing their fair share of the work. If we are going to prevent COP26 from being a failure, then that must change. And I must be clear that if Glasgow fails, then the whole thing fails. Þrír ráðherra ríkisstjórnarinnar sitja loftslagsráðstefnuna. Það er forsætisráðherra, umhverfisráðherra og atvinnuvega- og nýsköpunarráðherra. Það verður því lítið formlega stjórnarmyndunarfundi augliti til auglitis og meðan Katrín Jakobsdóttir ytra. Sigurður Ingi Jóhannsson líka í útlöndum og situr Norðurlandaráðsþing sem samstarfsráðherra Norðurlanda. Þingið hefst á morgun í Kaupmannahöfn. Katrín sagði fréttum í liðinni viku að afar ólíklegt væri að ný ríkisstjórn yrði kynnt fyrir niðurstaða undirbúningsnefndar fyrir rannsókn kjörbréfa lægi fyrir. Næsti fundur undirbúningsnefndar verður í fyrramálið. Um 400 fyrirtæki hafa skráð sig í atvinnufélag smærri fyrirtækja. Talsmenn félagsins segjast ætla að kljúfa sig frá SA í viðræðum kjarasamninga. Stofnfundur nýs hagsmunafélags lítilla og meðalstóra fyrirtækja að nafni Atvinnufélagið var haldin í dag í grósku hugmyndahúsi. Yfir 99% félaga á Íslandi eru lítil og meðalstór fyrirtæki og einarkjar í rauninni. 400 fyrirtækjaeigendur hafa þegar skráð sig í félagið en staðfestingargjöld á eftir að greiða. Undirbúningsstjórn Atvinnufélagsins segir að minni og meðalstór fyrirtæki þurfi stærra sæti við borðið en þau fái hjá samtökum atvinnulífsins. Það sem í rauninni ekki virka þessa er atkvæðisrétturinn. Það að vera því stærri sem félag er, því fleiri atkvæðisrétti hefur og því í rauninni skiptir meira máli og því meira vægi hefur þá líklega að stærri fyrirtækin ráði. Lagt upp með það að hvert fyrirtæki fái eitt atkvæði hjá hinu nýja atvinnufélagi og að meira hlutin ráði. Þið upplifa að þið séu ekki með nógu mikla svona rödd innan SA? Nei, við upplifum það og það hefur komið svolítið sérstaklega ljós í eins og COVID að það hefur verið að kalla eftir að ákveðna aðgerðir sig gera sérstaklega fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki sem að hafa ekki fengið hljómgrunn. Í stofnlýsingu félagsins er talað að skatta umhverfi á Íslandi sé ójæmt og eigi að taka mið af stærð og rekstrarumfangi. Bæta þurfi aðgang að lánsfjármagni og félagið fari með samningsumboð fyrir þau aðildarfyrirtæki sem velji það. Hvernig sjáuði fyrir ykkur kjaraviðræður? Ætlið þið að vera með SA eða kljúga ykkur algjörlega frá þeim? Við munum kljúga okkur frá þeim með vonusnátt að auðvitað alltaf til að það getur verið opin umræða og samtöl í gangi og gerum okkur alveg grein fyrir því að við erum ákveðna boðflönur þarna inn en viljum bara komast á borðinu. Þýskur safnari færði á dögunum minjasafninu á Akureyri 50 gömul landakort af Íslandi. Þetta í þriðja sinn sem minjasafnið tekur við kortum frá safnaranum. Karl Werner Schulte og kona hans Gísela Schulte Dagsbök tóku á 8. áratugnum ástfóstri við Ísland og hafa margoft heimsótt landið. Gísela nú látin og hvílir í kirkjugarð á Akureyri. Hjónin tók upp á því að safna kortum af Íslandi og telur safninu 143 kort og það elsta frá 1530. Und wie viele Karten haben Sie gesammelt? Also die erste große Sammlung umfasste 76 Karten und als die bei uns alle in der Wohnung hingen und wir darüber dachten, was passiert nach unserem Tod, da haben wir dann überlegt, ob wir diese Sammlung nicht einem Museum schenken in Island. Síðan þá hefur bæst mikið í safnið. Þau völdu að gefa kortunum stað á Akureyri þar sem þau hjónin áttu góðar minningar þaðan meðal annars úr brúðkaupsferðinni. Á landsbókasafninu Reykjavík einnig til stórt kortasafn en Karl Werner þótti mikilvægt að almenningur hefði tök á að sjá kortin. Und wir wollten unbedingt die Sammlung an ein Museum geben, wo es auch eine Ausstellung in jedem Jahr gibt und nicht die Sammlung irgendwo im Keller landet. Kortin koma allstaðar að og eru þau til sýningar nokkra mánuð og ári. Upphaflega þetta náttúrulega helstu kortagerðamenn Evrópu sem að gera kortin en svo það Karl Venninn sem að svona nær í þau hér og þar Evrópu. Haraldur segir að Íslandskortasafnið á Akureyri sé sambærilegt við Íslandskortasafn Landsbókasafns.
og meiri segja eru þessar rannsóknir sem Karl er búin að gera sína að það eru við erum 40 kort sem er ekki að finna í þeirra safnasöfnum. Hver veit nema við hérna tökum saman höndum og hérna við getum sent þeim upplýsingar og myndir en að kannski getum við bara gert í sameiningu eitt stórt gott Íslandskortasafn. Njóttu dagsins og lífið er núna er meðal orðsendingar sem fólk má búast við að fá á hurðarhúninn á hátíðinni Rökkurdögum í Grundarfirði. Í grunnskólanum í Grundarfirði eru börn í 4. og 5. bekk að útbúa laufblöð með kærleiks og umhverfisskilaboðum. Við byrjum með því bara að hafa svona bara blað og að svona strikað laufblöð út og þetta klippa og svo höfum við blað sem stendur hafa góðan dag eitthvað þannig og þú ert að skrifa það á laufblöð. En það stendur ýmislegt annað, hvað getur til dæmis staðið á þessum laufblöðum? Svo njóttu lífsins. Eða góðan dag og þú ert geggjaður lífið er núna. Ertu búin að gera mörg löflöð? Já. Hvað ertu búin að gera mörg? Ég veit ekki, 5 eða 6. Og ertu búin að skrifa það öll líka? Já. Hvað hefur þið skrifað? Annars að þú veist njóttu lífsins og endrunum. Og svo ferum við einn bekkur fer í öll hverfin, eða skiljum, einn bekkur fer í eitt hverfi og hengir á húsin og þeir sem eiga heima í húsinum geta að séð þetta og við gerum þetta hverju ári. Laufblaðagangan er hluti af hátíðinni Rökkurdögum í Grundarfirði sem stendur nú yfir. Þar sem hinir ýmsu viðburðir eru á dagskrá til þess að lífga upp á dagana sem verða nú sífellt styttri. Hvernig finnst þér að gera þetta? Mjög gaman og svona... Maður verður spenntir. Af hverju verður þú spennt? Af því að maður veit að annað fólkin sem að fá þetta að vera svo glöð. Víða má sjá skuggalegar og ógvekjandi verur á kreiki í kvöld og mörg hús er eins og draugahús enda hrekkjavakan runnin upp. Það liggur við að það þurfa að vara við myndunum með þessari frétt. Þetta er að skemmtilega þessu kvöld ársins. Fyrir það jólin. Það eru gaman að ræða börnin? Já, mjög svo. Því meira öskur, því meira svo brot. Að börnin gaman að því að vera hrætt? Mjög svo mikið. Ég meina það er búið að tala um þetta í heila mánuð. Því við erum búin að vera að plana þetta í cirka 3 mánuði. Og núna þegar krakkarnir hafa komið þá teljum við öskurinn út gráturinn sem hefur komið. Þannig að það hafa nokkri krakkar því miður hlupi hérna út gránandi en flestir eru öskandi. Það er skemmtilegasti hluturinn. Við skulum kíkja nú og sjá hvernig er hérna, umhors á þessu heimili. Þeir eru nú bara hérna maður í Ramarsson. Og svo þegar komið inn í stofuna og eldhúsið, þá sjáum við að það er verið að vinna eldhússtörfum. Þetta er nú kannski ekki alveg maður sem sjáum venjulega, eða svínu öllu heldur í eldhúsinu. Og svo þarf að komið út í bakgarðinn, þá er bara hér beinagrindir í gröfum. Hvernig var þetta hús? Hræðilegt. Svo skeri. Hræður? Já. Sást þú allt blóðið þenni? Já, að ég sást eitt sín að skera. Hann er aftur bara að drita mér. Nei. Listir ekkert á þetta? Og Haukur Hólm, það er haldið upp á hrekkjavökuna víðar og þú ert komin á Árbæðasafni Reykjavík. Er öllu tjálda til þar? Það er öllu tjálda til hérna á Árbæðasafni og hér er múur og margmenni vægasagt. Það er bílaröð og hér er fólk út um allt því að hér er svo margt að sjá. Ágústa, hrekkjavakan, það líta margir á að þetta sé amerísku síður, nú erum við hér á mjög þjóðlegum stað, Árbæðasafni, er þetta bara eitthvað ameríst eða hvað? Nei, alls ekki. Þetta er nefnilega mjög forn keltnesku síður og við tökum hann einu frá frændum okkur í Írunum sem að kölluðu þessa hátíð Chamein sem síðan var hrekkjavaka eins og við þekkjum það. En á þessum tíma þá erum við að fagna því að sumari er lokið og uppskýran er komin inn í hús
og myrkrið tekur við og dauðin, jörðin er að deyja og verða grá og svört og laufin appilsinni gul. Það er alltaf mikið að gerast hér á Hrekkjavökunni í Árbæðasafni. Við erum nú að halda upp á Hrekkjavöku í þriðja sinn og við finnum það að áhuginn er gríðalegur. Miklu meir en við bjuggumst við þegar við byrjum þessa vegferð. Múur og margmenni? Múur og margmenni, já. En hjá okkur er líka seiðskrattið sem sér inn í framtíðina. Svona líkil spurning, hverju verða Íslandsmeistari í fótbolta næsta ári? Ég hef velt hér með völunum og það er harðneita svar. Sint verður að leynast að baka beinin. En getið spurt að þið hvernig veðri verður á næsta ári? Spurningu þinni hefur þið svarað í ár. Það er bara ein spurning. Þetta er, eru margar svona personur hérna á safninu? Já, ég er sjálfvegilega skelfingu lostin. Þetta er ógnulegra eldur en ég bjóst við. Það er mikið af dularfullum verum og sveimi. Og við vitum ekki alveg hvort þar eru lifandi eða dauðar. Alveg það, en við mistast í kveðum hérna frá Árbæðarsafni og hér er fjöldi fólks og bara mikið gleði. Takk fyrir það, Haukur Hólm. En við erum hér með yfirlit yfir vísindalega veðurspá. Það er spáð ákveðinni norðanátt og hún verður á boðstólum hjá okkur næstu daga með hægt kólnandi veðri og úrkomi fyrir norðan og austan, yfirleitt í formi slyddu eða snjókomu með tilheyrandi vetrarfærð. Sunnan heiða verður áfram bjart veður. Hiti verður 8 stigum, hlýjast við suðurströndina. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Það er nóg að vera í bikarkeppni í körfubolta helgina. West Ham er áfram í bullandi topparóttu í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Þríþrautarkonan Guðlaug Edda Hannesdóttir er á réttri leið eftir að hafa gengist undir aðgerð í sumar. Hún borgaði að hluta til fyrir aðgerðina með hópfjármögnun. Þetta og ýmislegt fleira í íþróttum hér að loknum fréttum. Og aðurum við kveðum ykkur skulum við renni yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Glundroði, atvinnuleysi, hungur og örbirgð einkenna lífið í Afganistan undir stjórn talibana. 100,000 reyna nú að flýja landið. Fréttareitari RÚV er í Kabúl. Þjóðarleiðtogar eru krafðir skýrari markmið á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem var sett í Glasgow í morgun. Hún ein mikilvægasta stundin í baráttunni við hamfarahlýnun. 400 fyrirtækja eigendur hafa skráð sig í atvinnufélag lítilla og meðalstóra fyrirtækja sem var formlega stofnað í dag. Stofnendurnir segja að félagið ætla að kljúfa sig frá samtökum atvinnulífsins í kjarasamningsviðræðum. Minjasafnið á Akureyri fékk á dögunum 50 gömul Íslandskort að gjöf frá þýskum safnara. Þetta er í þriðja sinn sem hann færir safninu slíka gjöf. Og Hrekkjavakan er í dag og skuggaleg húsfreyja í Hafnarfirði umturnaði heimili sínu. Hún kveðst hafa gaman að heyra öskur barnanna þegar þau ganga í gegnum húsið. Fleira var ekki að þessu sinni. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma er lokið og við þökkum ykkur samfylgdina um helgina. Hafið það gott og verið sæl.